Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo taˍ leh ceuˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve leh tawˇ yawˬ g'awˬ daꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve. Oˇ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve awˬ lawn. Caˇ ve dawˬ ve awˬ lawn. Awˬ lawn chi teˇ maˬ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve meh, caˇ tuˬ taˆ taˆ awˬ ceuˬ cawˬ laˇ ngaˬ hui caˇ maˇ hpehꞈ ve. Caˇ maˇ hpehꞈ ve. Maˇ heˆ leh k'o, caˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ caˇ hpehꞈ a, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ caˇ cawˇ. Chi g'a na g'a ve mehˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui taˇ caˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Caˇ k'o nawˬ suh tuˬ yaˇ hpiˇ yaꞈ suh ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ caˇ k'o suh ve yoˬ. Caˇ leh caˇ hpehꞈ laˇ. Caˇ hpehꞈ maˇ ve, yaꞈ hk'aˇ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pehˍ ceuˬ k'o caˇ leh kaꞈ maˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ caˇ hk'awꞈ nawˉ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la. Chi pa taw caˇ hpehꞈ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Taˇ caˇ k'oˆ ve oˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'o awˬ liˇ kaꞈ yaꞈ ve tehꞈ te shawˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ k'o awˬ liˇ chi maˇ yaꞈ. Awˬ liˇ maˇ yaꞈ k'o caˇ hpehꞈ a laˇ. Caˇ lehˬ caˇ hpehꞈ a, yaꞈ hk'aˇ caˇ cawˇ laˇ chi g'a na g'a ve nyi. Chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ hk'aˇ te laˇ ve awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ liꞈ bvuhꞈ hk'aw g'a nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'a dehꞈ awˬ lawn chi htaꞈ na g'a tuˬ hk'a dehꞈ g'a nyi ve. Caˇ ve dawˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ hk'aw chi g'a nyi htaˇ, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui yaw ve hk'awꞈ leh na yuˬ ve chi liꞈ hpu aꞈ taˍ ve mehˬ. Chi pa taw awˬ hkuiˉ peuˬ naˇ liꞈ taˍ leh maˇ k'oˆ, ca nyi k'o ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, chaw yaˇ luˬ ve sheˆ ve hk'a peu-eˬ chi caˇ ve dawˬ ve pa taw mehˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh, caˇ ve dawˬ ve pa taw yoˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, a shu sheˍ leh oˇ ve awˬ viˉ ve awˬ shiˉ kaꞈ awˬ nyi g'aˇ ve Yaˍkoˆ laˇ. Yaˍkoˆ yehˬ awˬ viˉ ve henˇ yuˬ ve, awˬ viˉ paˍ awˬ htoꞈ ma le, yawˇ ve yaˇ uiˍ ve awˬ shiˉ kaꞈ awˬ nyi paˍ ve aꞈ, piˇ aˉ ve law k'o caˇ tuˬ pa taw maˇ heˆ laˇ. Nyi, oˇ ve Saˍmsaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve kaꞈ, yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ baˆ te leh hk'a peu-eˬ awˬ leh teˇ k'awꞈ nawˇ la htaˇ gaˬ ve awˬ, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ maˇ cawˬ law ve aˬ htoꞈ ma pa taw le oˇ ve kaꞈ, tzuhˬ dawˬ caˇ ve dawˬ ve pa taw hk'e te tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw caˇ ve dawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ve kaꞈ awˬ lawn chi aꞈ cawˬ ve mehˬ. Chi pa taw chaw yaˇ kaꞈ caˇ ve dawˬ ve k'oˆ awˬ lawn chi aꞈ nyi k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ caˇ ve le. Caˇ ve dawˬ ve te ve aꞈ, ha lehˬ htaˇ caˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nyi ma luˬ htaˇ kaꞈ caˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chaw suh htaˇ, yaˇ paw htaˇ nyi caˇ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te ve aꞈ. Maˇ caˇ maˇ dawˬ ve ceh chaw yaˇ chi maˇ hpehꞈ taˉ ve maˇ heˆ laˇ. Chehˇ sha htaˇ kaꞈ caˇ, naˬ htaˇ kaꞈ caˇ nyi. G'aˇ hteꞈ chehˇ sha k'o g'aˇ hteꞈ caˇ gaˇ ve leh g'aˇ hteꞈ naˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ caˇ k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ la tuˬ dawˇ law leh caˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw caˇ ve dawˬ ve chi nyi teˇ hpawˇ le le, nawˬ chaw daꞈ k'o hk'aˬ le, mawˬ daꞈ k'o ha lehˬ k'o aˬ htoꞈ ma te le. Te caˇ te dawˬ ve te ve, yaꞈ puiˉ ngaˬ kaꞈ mawˇ Kaˍliˇsaˍlaꞈ teˇ g'aˇ awˬ caˇ k'oˆ laˇ ve le, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ jaw ha lehˬ ve te ve. Hpaˆ daꞈ htaˇ kaꞈ hk'aˬ le, awˬ caˇ hpaˆ daꞈ ve te ve laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, caˇ ve dawˬ ve chi teˇ hpawˇ le aꞈ caˉ daꞈ leh chaw yaˇ a shaꞈ dawˇ nyi k'o, caˇ ve dawˬ ve chi maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ hk'a shuˉ te leh le. Paw sha ve chaw, haˍ g'awˇ ve chaw, awˬ g'aˇ uiˍ e ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chi te chehˇ ve teˇ ve yoˬ mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, chi pa taw nyi a sheˍ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ nyi laˇ sheˍ, chaw yaˇ te kuiˬ te cawˇ ve te cawˇ jaˇ ve kanˉ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. A shu yawˇ ve ca g'a taˍ ve mawˇ jehˬ htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve nyi. K'oˆ gaˇ ve chi nyi a, nawˬ nyi a sheˍ, ngaˬ hui kanˉ te ve, kanˉ g'a hteꞈ te ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, kanˉ te ve aꞈ, g'a caˇ tuˬ, kanˉ te k'o hpu g'a maˇ laˇ, hpu g'a k'o aˬ htoꞈ ma le. Caˇ tuˬ g'a caˇ ve, caˇ tuˬ g'a caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ g'aˇ cawˬ ve maˇ laˇ. Awˬ g'aˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma te le. Kanˉ k'awꞈ te ve laˇ. Kanˉ te hk'awꞈ nawˉ hpu shi g'a, hpu shi g'a hk'awꞈ nawˉ caˇ ve laˇ. Shaˍ tiꞈ maˇ te k'o cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ hk'e ceh te laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, oˇ hk'e ceh laˇ. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve nyi sheˍ, tawˇ hkawˇ dawˇ nyi k'o caˇ dawˬ ve chi teˇ hpawˇ le hpawˇ caˉ daꞈ ve pa taw, nyi Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ, a shu yawˇ ca g'a taˍ ve caˇ ve dawˬ ve chi a, chaw yaˇ te kuiˬ jaˇ ve te cawˇ jaˇ ve kanˉ lawˬ tehꞈ k'oˆ lawˬ. K'oˆ leh po htoˇ nyi hpawˇ cawˇ ve naˍ maˇ sheˍ laˇ-oˬ yaˇ. hk'awꞈ ca nyi leh nyi a taꞈ sheˍ, caˬ suhˉ taˍ caˇ ve teˇ hk'awꞈ leh laˇ-oˬ yaˇ 10 ha pa taˍ ve maˇ laˇ. 10 ha pa taˍ caˬ suhˉ caˇ, caˬ suhˉ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o Christmas caˇ, Christmas caˇ peuˬ k'o hk'awꞈ caˇ, hk'awꞈ caˇ ve kaꞈ kaˇ laˇ hk'awꞈ te leh hehˆ paˍ hk'awꞈ te laˇ a laˬ 2 ha pa kaꞈ gaˬ paˇ ve a. Hk'e k'o i ve 10 ha pa te leh 2 ha pa gaˬ laˇ a laˬ, 5 ha pa hk'e laˇ-oˬ yaˇ chi caˇ ve teˇ te peuˬ law ve a. Ngaˬ meuˇ hk'awꞈ cawˬ chehˇ k'o chaw haiˉ ca a meh hk'aˬ hk'e ceh ceh caˇ tuˬ cawˬ ve naˍ laˇ-oˬ yaˇ chi a. Teˇ ceuˬ oˇ kaꞈ caˇ k'ai caˇ k'ai nyi oˇ caˬ suhˉ caˇ ve taˍ leh chaw, hehˆ paˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ, hehˆ paˍ hk'awꞈ peuˬ nawˉ htaꞈ g'awˬ jaˇ leh kawˇ lawˇ awˬ kawˇ lawˇ ve htaiˇ ve aꞈ piˇ ma k'o cawˬ sheˍ mehˍ laˇ. Yaˇ a laˬ hk'awꞈ a pa k'ai k'ai la ve caˇ ve teˇ te ve laˇ-oˬ yaˇ chi. Bon uiˍ ve teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o le shu k'o hk'e gaˇ jehˇ gaˇ. Cuˇ yiˍ shehˆ nyi sheˍ, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ jehˬ htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ha k'a ca chehˇ dawˬ chehˇ cawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chaw yaˇ htaˇ teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o yoˬ. Chi pa taw caˇ ve dawˬ ve k'oˆ Liꞈ hpu k'aw ca nyi k'o k'oˆ maˇ jaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ lawn k'o a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ chi hk'e dawˇ shiˍ la ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ k'awꞈ k'oˆ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, chaw yaˇ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw, a shu yawˇ ca g'a taˍ ve mawˇ htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ha k'a ca chehˇ dawˬ chehˇ cawˬ ve yoˬ. Cawˬ laˇ? Cawˬ laˇ? Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o yoˬ mehˍ. Nyi a yeˬ k'oˆ ve le. Aˬ meh teˇ hkui nawˬ Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ a nyi, ngaˬ awˬ maˇ ca caˇ te leh henˇ hpehꞈ laˇ? Maˇ ca henˇ taˍ oˇ hk'e te k'o maˇ heˆ laˇ. Nyi shehˆ naˍ liꞈ meuˬ aˉ k'o sha g'uˇ k'o awˬ caˇ hehnˇ jaˇ ve nawˬ. Nyi aˬ meh teˇ caˇ peuˬ teˇ hkui k'o teˇ naˍ liꞈ jehˇ teˇ naˍ liꞈ jehˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ chi caˇ ve dawˬ ve chi nyi, nehˉ a shaꞈ hpehꞈ leh teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve ca nyi k'o le, oˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve nyi, caˇ k'o awˬ to kaꞈ mehˍ ve, awˬ to kaꞈ chehˇ sha k'o nyi ma kaꞈ chehˇ sha, oˇ hk'e nyi sheˍ caˇ ve chi maˇ bvuhˆ puiˉ ve a. Teˇ hkui nyiˇ shehˆ nehˬ k'o k'awꞈ caˇ gaˇ ve nyi le. Chi hk'e te laˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ca dawˇ nyi k'o G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ leh yawˇ dawˇ hk'aˇ cawˇ leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi teˇ maˬ te laˇ ve chi maˇ bvuhˆ puiˉ ve maˇ lawꞈ puiˉ ve chi teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha hk'a dehꞈ dehꞈ te leh piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ hk'e lawˬ k'oˆ ve, a kaꞈ a jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ ca bvuhˆ puiˉ ve a. Nyi shehˆ nehˬ liꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o le, hpu shi hk'awꞈ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ ca lawꞈ ve nyi ma cawˬ ve nyi hk'aˬ hk'e te te chaw yaˇ chi le hk'e cawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ hpehꞈ. Chi pa taw caˇ ve dawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ lawn kaꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ teh jaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ kaꞈ caˇ ve pa taw dawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve. Nyi a sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve kaꞈ chaw haˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi caˇ ve dawˬ ve te jaˇ ve maˇ heˆ laˇ. Leh Hpaˍriˍsehˇ chaw yawˇ kaꞈ chaw haˉ ca hpaˍ maˇ maˇ heˆ. Oˇ chi teˇ g'aˇ laˇ G'uiˬsha Yaˇ hpu k'oˆ ve, tzuhˬ bvuhˆ pa tzuhˬ dawˬ pa hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ tiˉ awˬ caˇ chehˇ ve k'oˆ ve, chaw luˬ chaw maˇ daꞈ geh geh kaꞈ awˬ caˇ caˇ ve maˇ ca leuˆ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Nyi teˇ nyi hk'e htaˇ oˇ, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ k'ai leh oˇ ve Yeˍriˆhkoˇ hk'aw viˇ awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ, Saˍkehˇ k'oˆ ve laˇ. Saˍkehˇ geh awˬ caˇ caˇ ve law yawˇ. Oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ oˇ hpaˍ maˇ ve jaˇ, Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve laˇ, nyi chi oˇ chaw chaꞈ chaw cheˆ geh kaꞈ awˬ chawˇ ca te leh awˬ ca mui caˇ law k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ chi hk'awꞈ kaꞈ k'ai kaꞈ caˇ ve dawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve g'a mawˬ ve mehˍ. Nyi a pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ tuˬ kaꞈ chaw haˉ ca te maˇ heˆ ve. Dawˇ nyi nyi hk'awꞈ nyiˇ pawˆ le. Le caˇ ve dawˬ ve aˉ tuˬ kaꞈ te piˇ ve maˇ caˇ lawꞈ, maˇ caˇ dawˬ lawꞈ k'o nyi ngaˇ hinˉ g'aˇ laˇ, awˇ hinˉ g'aˇ laˇ, g'aˇ hteꞈ te ve aˉ tuˬ kaꞈ caˇ ve dawˬ ve lawꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ te jaˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e ceh teˇ maˇ sheˍ nyi a taꞈ sheˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ lawn chi Yeˍsuˆ kaꞈ maˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o Maꞈhtehˍ hkawꞈ k'awꞈ nyi leh hk'aˬ hk'e le, chaw yaˇ chi dawˇ haˍ jaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a caˇ tuˬ ve nyi aˉ poꞈ k'aˇ htoꞈ ma deh tuˬ le, veuꞈ tuˬ kaꞈ k'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve taˇ dawˇ haˍ. Awˬ pa G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi pa taw caˇ ve dawˬ ve chi chaw yaˇ hpawˇ k'o g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ ve kaꞈ cawˬ leh g'aˇ hteꞈ g'a gaˇ g'a cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpawˇ k'o kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi hk'a peuˬ k'oˆ yawˇ nyi aꞈ shaˉ ve tehꞈ k'oˆ leh maˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve awˬ lawn chi kaꞈ chaw haˉ ca g'a mawˬ maˇ heˆ. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ shaˍ teꞈ maˇ te k'o nyi a taꞈ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'aw sha paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, tawˇ pa kaꞈ tehˆ leh awˬ tehˬ awˬ na ve kaꞈ cawˬ ve, shehˆ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'o paw sha paˍ yaˇ nehˬ. Paw sha jaˇ ve awˬ pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ maˇ g'a, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh yonˍ maˇ g'a. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, tawˇ pa te ve paw sha paˍ cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ jaˇ. Nehˉ k'o chaw k'aˍ paˍ k'oˆ ve le, yawˇ teˇ ceuˬ le kanˉ hk'aˇ gu leh g'aˇ hteꞈ te leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lawꞈ tuˬ leh teˇ nyi k'o hk'a peu-eˬ shaw hpeuˆ hk'awꞈ nawˉ yawˇ nyi ma k'oˆ ve, ngaˬ nyi ma-oˬ, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, ngaˬ ve awˬ nyi ma maˇ mehˍ, ngaˬ ve nyi ma-oˬ. Taˇ ca dawˇ haˍ nyi a taˍ sheˍ chi ma shaw hpoˆ ve aˬ. Ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ te leh ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve nyi. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ shoˉ ve kaꞈ peh jaˇ chi maˇ heˆ ve k'ai la ve k'oˆ chi teꞈ maˇ te k'o, leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ g'aˇ paw sha paˍ, Laˍzaˍruˆ leh paw sha paˍ nyi tehˆ laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ oˇ teˇ g'aˇ tehˆ leh k'o paw sha paˍ oˇ ve maˇ heˆ maˇ na ve kaꞈ awˬ ceuˬ te leh g'a caˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh paw sha ve, leh teˇ nyi suh beuꞈ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le. A miˍ suh kuiˬ hk'aw lo chehˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw laiˉ g'aˇ chi shaˍ teꞈ maˇ te k'o, paw sha ve awˬ pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a caˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'o, a shaꞈ kaꞈ shoˉ ve leh co ha kaꞈ shoˉ ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ caˇ ve dawˬ ve chi maˇ te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve teˇ hpawˇ taw g'a caˇ g'a dawˬ ve naˉ, maˇ caˇ maˇ dawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, caˇ ve dawˬ ve chi te poˬ te leuˉ te yaꞈ ve awˬ pa taw, a shaꞈ shoˉ co ha shoˉ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ kaˬ lo loꞈ la hpehꞈ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ pa taw teˇ geh awˬ lonˉ chi htaꞈ nyi le. Ngaˬ shehˆ ceuˬ ceh k'oˆ a awˬ lawn chi cawˬ maˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ hui caˇ ve dawˬ ve te k'o, shehˆ ceuˬ awˬ lawn lonˉ g'a shiˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ oˇ ve daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mehˍ. Daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'o, nawˬ maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ yuˬ mehˍ. Awˬ laˇ, iˉ kaˆ laˇ, iˉ shiˍ laˇ, g'oˇ hpaꞈ mvuhˬ naw laˇ chi yuˬ daꞈ ve teˇ g'uiˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ oˇ ve le hk'aˬ hk'e le. Laiˉ ceuˬ nyi caˇ ve dawˬ ve chi yonˍ hpawˇ aꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ leh g'a caˇ g'a dawˬ ve law mehˍ. Liꞈ hpu awˬ nyi k'o le, hk'aˬ ma caˇ gaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ caˇ ve chi hk'e te leh ngaˬ yonˍ hpawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ jaˇ law. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma caˇ ve dawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui yonˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve kaꞈ g'a nyi ve mehˍ. Nehˉ lawˇ kiˍ yaˇ yonˍ hpawˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ chi teˇ geh nyi tuˬ le. Chi pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yonˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve law k'o, chi pa taw chi kaꞈ g'a nyi g'a na g'a leh g'a leuˆ caˇ ve mehˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi beuꞈ ve aꞈ luˬ k'ai hpawˇ hpehꞈ la ve. Chi caˇ k'o luˬ k'ai ve, nyi ma kaꞈ luˬ ve, awˬ to kaꞈ luˬ ve, tawˇ yaw ve kaꞈ luˬ ve, miˇ yaˇ kaꞈ luˬ ve, hpu shi kaꞈ shoˉ k'ai ve, awˬ yanˇ kaꞈ shoˉ k'ai ve, leh laꞈ sheh hkui sheh maˇ k'oˆ, a shaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, kaˇ hk'e ca chiˇ ca k'ai k'o, shoˉ e ve chi luˬ k'ai puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ henˇ ve laˇ awˬ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ ve teˇ kaˬ le le, ngaˬ hui G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve caˇ tuˬ chi g'a na g'a ve shehˆ ceuˬ hk'a lonˉ caˇ tuˬ teˇ geh henˇ yuˬ a ve Liꞈ hpu k'oˆ ve. Nyi a taˍ sheˍ, caˇ tuˬ chi a ca nyi k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo caˇ tuˬ chi shehˆ hk'a lonˉ tehꞈ laˇ ve teˇ hpawˇ k'o daꞈ ve caˇ tuˬ, nyiˇ hpawˇ k'o caˇ ve dawˬ ve chi yonˍ hpawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh caˇ ve dawˬ ve law. Oˇ hk'e ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a caˇ cawˇ laˇ. Nyi mawˇ hpaꞈ yehˬ taˇ ve, shaˉ hoꞈ taˇ ve awˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˇ cawˇ laˇ. Chi g'a na g'a ve yoˬ. Maˇ heˆ leh k'o chi oˇ ve chi hehˆ paˍ ve cawˬ ve yoˬ. เจ้าไหว้พระจันทร์ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, ha pa oˉ k'oˍ pui ve te leh yawˇ hkawnˍ mvuh lonˉ choˬ choˬ te tawˆ ve aꞈ. ขนมไหว้พระจันทร์ k'oˆ ve, mawˬ laˇ. Nyiˇ, k'ai, k'ai hk'e naˉ, g'aˆ hehˆ paˍ ve taˇ ve aꞈ. Cawˬ ve mehˍ g'aˆ le, vaꞈ oˉ k'oˍ taˇ ve aꞈ caˇ hpehꞈ laˇ. Hk'e ve le, chi cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi yonˍ hpawˇ te leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi g'a na g'a ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Chi teˇ ceuˬ ceuˬ k'o awˬ liˇ kaꞈ maˇ yaꞈ mehˍ. Shu dawˬ ve awˬ liˇ maˇ yaꞈ. Tzuhˬ dawˬ ve awˬ liˇ maˇ yaꞈ. Nyi nawˬ chi teˇ maˬ caˇ hpehꞈ a laˇ. Awˬ liˇ maˇ yaꞈ. A shu caˇ dawˬ kaꞈ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi caˇ cawˇ laˇ. Fiˍ, yaˇ maˆ, taˇ caˇ taˇ hawˇ taˇ dawˬ k'oˆ ve, awˬ liˇ yaꞈ ve oˇ ve te ve k'o le. Oˇ ve ceh laˇ ngaˬ hui te cawˇ ve k'o tzuhˬ suhˉ dawˬ cawˇ laˇ. Chi kaꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw, na nyi hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve tuˬ hehˉ caˇ ve dawˬ ve chi k'oˆ k'o ngaˬ hui g'a na g'a ve hk'e cawˬ ve meh. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ le caˇ ve dawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma caˇ cawˇ dawˬ cawˇ ve chi ngaˬ hui g'a shiˍ ve meh. Aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ le yaꞈ shu shehˆ ceuˬ oˇ ve g'a na g'a ve meh. Shehˆ ceuˬ cawˬ ve daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, nyiˇ, yonˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, shehˆ, luˬ k'ai sheˆ k'ai puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ k'o oˇ g'a na g'a ve shehˆ maˬ. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ leh caˇ ve le chi g'a na g'a ve meh. Aˬ htoꞈ ma caˇ ve g'a fuiˍ ve nyiˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ ve leh dawˇ law kuiˬ cawˬ laˇ. Chi g'a na g'a ve uiˍ jaˇ ve chi hk'a peu-eˬ hk'awꞈ tuˬ le. Nehˉ naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te g'a caˇ cawˇ ve le awˬ hk'aˇ nyi-a. Teˇ ceuˬ ceuˬ k'o nyi-a taˍ sheˍ, caˇ ve dawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ caˇ k'oˆ ve, shu mehˆ g'uˇ suhˍ caˇ k'o hkui hteˇ poˬ la ve k'oˆ ve nyi. Chi pa taw caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a ca ve meh. Nyi-a taˍ sheˍ hteˇ k'oˆ k'o nawˬ mawˇ taˍ laˬ mawˇ tcuh hk'aw mawˇ ca vuiˬ ve cawˬ suh kawˇ lawˇ k'o, maˇ oˇ sheˍ htaˇ kaꞈ g'uˇ hpaꞈ mvuhˇ naw aˉ poꞈ ve k'aˇ hk'a peu-eˬ cawˬ shaˉ oˉ k'awꞈ peu leh chi ve hawˇ g'a tuˬ yoˬ. Bon lawˬ laˇ yoˬ. Bon lawˬ laˇ mawˇ taˍ laˬ haˉ ve mawˇ bon lawˬ peuˬ ve meh. Nawˬ a k'aw lawˉ teˇ g'aˇ hpu ca vuiˬ ve hk'aˬ hk'e te le. Teˇ teˇ hpu baꞈ oˇ ve k'awꞈ hta leh oˇ yawˇ mawˇ hawˇ maˍ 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 k'oˆ ve laˇ. Nawˬ a k'aw lawˉ teˇ g'aˇ k'ai k'o, hk'e teˇ naꞈ kaꞈ bon lawˬ leh shaˉ hoꞈ aꞈ kaꞈ bon lawˬ leh oˉ k'oˍ peu leh hk'e te-oˬ ve meh mawˇ chi mawˇ hawˇ ve nawˬ. Hk'e k'o ngaˬ ve oˇ hk'e ca vuiˬ caˇ hpehꞈ laˇ. Htaꞈ htaˇ kaꞈ vuiˬ caˇ chehˇ ve awˬ ve laˇ. Oˇ hk'e maˇ k'awꞈ htaꞈ ma vuiˬ-oˬ le. Nyi, laˇ ceuˬ cawˬ ve leh teˇ ceuˬ ceuˬ k'o nyi g'a awˬ hk'aˇ g'a ca ve caˇ hk'aˇ chi Liꞈ hpu k'oˆ ve, a suhˍ taˇ caˇ. Oˇ ngaˬ lawˇ yaˇ jaˇ ve a, shaˍ mehˆ peuˇ ve teˇ va ve le, suhˍ nyiˇ teˇ va ve a, laˇ, laˇ leuˆ laˇ loˇ cawˬ ve cawˬ tcuh pehꞈ jaˇ le, laˇ meuˇ le, suhˍ teˇ pawˆ ve a. Teˇ nyi hk'e nehˉ k'ai ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ meh suhˍ caˇ hpehꞈ a laˇ. Nyiˇ moˍ cawˬ ve, chaw paˉ teˇ moˍ k'o Liꞈ hpu hk'aw taˇ caˇ k'oˆ ve maˇ caˇ meh ngaˬ hui lehˬ. Chaw paˉ awˬ maˇ ca leuˆ ve hk'aˬ ma caˇ tuˬ k'oˆ hk'a peu-eˬ caˇ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi taˍ sheˍ, chaw paˉ hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu k'oˆ ve chi chaw paˉ teˇ moˍ maˇ caˇ tehꞈ g'a kaˇ htaˇ, nawˬ oˇ hk'e ve laˇ laˇ shaˍ mehˆ peuˇ ve suhˍ keu a ve oˇ kaꞈ caˇ te htaˇ, chi teˇ g'uiˬ maˇ caˇ k'oˆ hkawˇ g'a kaˇ k'o nawˬ caˇ cawˇ laˇ. Oˇ teˇ pawˆ taˇ caˇ k'oˆ ve yoˬ kaꞈ lo. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ caˇ. Oˇ caˇ k'o hkui teˇ poˬ la ve la. Nyi, teˇ pawˆ k'awꞈ chi awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve. Yaꞈ ve maˇ heˆ mehˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o caˇ ve dawˬ ve chi awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ g'a cuˇ caˇ leh g'a caˇ ve. Teˇ geh nyi awˬ laˇ chehˇ le. Ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve awˬ yaꞈ caˇ hpehꞈ maˇ caˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hpeuꞈ g'a ve nyi. Dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ leh caˇ ve g'a na g'a ve, shehˆ leh caˇ ve awˬ hk'aˇ chi shehˆ ceuˬ g'a ca g'a ve mehˍ. Awˬ lawn chi shehˆ maˬ te hk'aw ngaˬ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. A hk'aw lo teˇ maˬ nyi a taˍ sheˍ. Daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi lehˬ caˇ hpehꞈ ve le. To nuˇ to shaˆ shaˍ teˇ ceuˬ le caˇ hpehꞈ ve. Teˇ beuꞈ lehˬ vuiˬ caˬ hkehˍ kaꞈ caˇ jaˇ lawˇ yaˇ le. Heh vaꞈ kaꞈ caˇ jaˇ la, oˇ htaˇ k'o maˇ caˇ luˬ vo peˍ mehˍ laˇ. G'uˇ hpaꞈ mvuhˬ naw chi yaˇ caˇ ve yoˬ. Awˬ leh awˬ shiˍ awˬ nu laˇ, ผลไม้ iˉ shiˍ laˇ, iˉ shiˍ maˇ shiˍ. Chi lehˬ awˬ hkuiˉ peuˍ daꞈ jaˇ ve hk'a dehꞈ k'o ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a caˇ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a biˇ g'aꞈ yuˬ ve leh ngaˬ hui oˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve caˇ hpawˇ dawˬ hpawˇ k'o chi oˇ ve ngaˇ yaꞈ pehˍ ve yoˬ. Ngaˇ yaꞈ pehˍ ve awˬ hk'aw lo nyi protein k'o shaˍ le. Shaˍ leh nawˆ shiˍ chi awˬ g'aˇ protein g'a ve. Nyi k'o hk'aˬ lehˬ carbohydrate k'oˆ nyi chi kaꞈ iˉ shiˍ maˬ shiˍ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ไขมัน awˬ chu, awˬ chu kaꞈ loˍ ve mehˍ. Leh nyi iˉ shiˍ kaꞈ teˇ ceuˬ vitamin k'awꞈ cawˬ ve leh เกลือแร่ k'o nyi chi g'uˇ hpaꞈ mvuhˬ naw laiˉ yaꞈ hk'e te pehˍ ve. Ngaˇ ceuˬ chi hk'a dehꞈ hk'a te chaꞈ nyi leh ngaˬ hui maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ to teˇ maˬ le k'o maˇ caˇ maˇ dawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh hk'e te pehˍ laˇ ve. Chi lehˬ daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ Liꞈ hpu kaꞈ hawˍ jaˇ ve awˬ hkuiˉ peuˍ chi yoˬ mehˍ. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ, awˬ ceuˬ chi htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ caˇ tuˬ awˬ pon awˬ shiˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ leh iˉ shiˍ cehˬ laiˉ ceuˬ teh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ, Awˬ hpaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve zuhˇ mvuhꞈ teˇ hpaˍ, haiˬ ve to to shaˆ leh ngaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ te taˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi ngaˬ hui chaw yaˇ caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ, ngaˆ hk'a peu-eˬ leh ngaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ kawˆ jehˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ceh teˇ g'uiˬ g'a caˇ ve mehˍ. Bawˆ ve ceh teˇ taˇ te haꞈ kaꞈ shaˉ piˇ. Yaˇ maˇ hu hu te ca bawˆ caˇ ve ca nyiˉ yuˬ caˇ ve teˇ te leh le. Te haꞈ shaˉ piˇ. Shehˆ, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ leh suhˆ hpaꞈ hawˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Noˉaꞈ teˇ cawˬ k'o k'ai ve, chi pa taw G'uiˬsha peꞈ laˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ chi g'a na g'a ve mehˍ. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve caˇ daꞈ k'o le. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi laˇ sheˍ. A shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ nyi aꞈ shaˉ tuˬ le awˬ g'aˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ le awˬ g'aˇ mehˍ, awˬ g'aˇ piˇ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ nawˬ awˬ to g'a shaˉ ve mehˍ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve chaw ca daꞈ mehˆ, ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha ve bon yehˬ. Chi pa taw hk'a dehꞈ caˇ ve dawˬ ve kaꞈ g'a shaˉ ve k'oˆ ve chi mehˍ, teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ lawn daꞈ jaˇ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ shu awˬ kehˉ kaꞈ viˉ cawˇ ve, shu awˬ kehˉ kaꞈ chehˇ sha puiˉ cawˇ ve, shu awˬ kehˉ kaꞈ awˬ shiˍ awˬ shaˍ kaꞈ daꞈ cawˇ ve teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o, awˬ lawn k'o nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ caˇ ve ceh kaꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ mehˆ. Awˬ leuˉ leh k'o ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw awˬ to chi daꞈ jaˇ g'a ve chi, G'uiˬsha awˬ ha chi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh g'aˇ hteꞈ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la cawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, caˇ ve dawˬ ve ngaˬ hui g'a te leh g'a shaˉ ve hk'aw lo awˬ to chi teˇ maˬ g'a nyi a shaˉ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, awˬ to chi caˇ ve chi awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ pon g'a caˇ ve, chehˇ sha tuˬ haꞈ shaˉ g'a tuˬ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh caˇ ve chi g'a leuˆ caˇ ve mehˍ. Chi pa taw mvuhˇ kaꞈ htaˇ a shaꞈ 40 hk'awꞈ nawˉ k'o, hk'aˬ ma taˇ caˇ mehˍ. Caˇ hpehꞈ ve mvuhˇ kaꞈ htaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 40 hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ ma taˇ caˇ mehˍ. Teˇ hk'awꞈ ve 20 pawˆ k'o taˍ, oˇ hk'awꞈ maˇ daꞈ ve maˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o hk'awꞈ ma hk'awꞈ ma kaꞈ hk'e te g'awˆ keu leh naˆ tsuhˇ keu jaˇ ve le oˇ le. Hk'a nehˬ k'o maˇ daꞈ ve, mvuhˇ kaꞈ htaˇ chi le ca suhˍ hawˇ ve. Chi pa taw chaw mawˇ 40 hk'awꞈ awˬ leuˉ k'o g'aˇ hteꞈ taˇ caˇ oˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Mvuhˇ kaꞈ htaˇ hawˉ paˍ ca nyi beuꞈ tuˬ yehˬ nawˬ ve ngaˬ le. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha bon yehˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ to chi nyi hk'aˬ htoꞈ ma taw caˇ ve dawˬ ve kaꞈ g'a leuˆ ve awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh ngaˬ awˬ to chi G'uiˬsha ve bon yehˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 3, chi teˇ g'aˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ bon yehˬ oˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e ceh k'oˆ laˇ kaꞈ na g'a cawˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ caˇ cawˇ maˇ caˇ cawˇ, daꞈ kehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve aˬ htoꞈ ma le ngaˬ awˬ to hk'aw nyi-a. Ngaˬ awˬ to leh G'uiˬsha bon yehˬ hk'e hpehꞈ k'o, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ hpehꞈ law k'o, hk'aˬ hk'e te ngaˬ g'a haꞈ shaˉ cawˇ ve. Shu te luˬ ve taˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˇ nawˬ te luˬ ve chi maˇ jaˇ hehˉ shu aꞈ kehˉ-a. Maˇ heˆ laˇ. Uˉ suhˍ k'ai, teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha lo laˬ leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, nawˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Nehˉ mawˇ maˇ heˆ ceˇ. Hk'a ve nehˉ mawˇ maˇ heˆ le, nyi a taꞈ sheˍ g'uˇ suhˍ k'ai. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Chi k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'e cawˬ ve nyi a taꞈ sheˍ. G'uiˬsha hpawˇ nyi k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi caˇ ve dawˬ ve te shaˍ teꞈ g'a te ve hk'aw lo, caˇ ve dawˬ chi nehˉ awˬ to teˇ teˇ caˇ daꞈ ve mehˍ. Caˇ keu-a k'o, chaw chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'ai ve teˇ teˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ chaw keu-a chaw nyi-a k'o a le, nehˉ awˬ pon teˇ k'ai ve. Chi pa taw awˬ to chi teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui g'a nyi haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo te ve awˬ hk'aˇ lonˉ dawˇ law kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ lawn lonˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, nyi a taꞈ sheˍ G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ ve chi awˬ hk'aw lo jaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve leh ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui a shaꞈ ceh G'uiˬsha bon yehˬ ceh hpehꞈ mehˆ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o ngaˬ hui mawˇ kaꞈ maˇ heˆ ve law ve aˬ. A shu ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve naˉ, G'uiˬsha hpanˍ ve nyi yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ chehˇ ve ceh beuꞈ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ nyi sheˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ te ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ k'awꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve leh choˬ kaꞈ tawˇ hkawˇ yaˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'awꞈ maˇ piˇ le awˬ hpfuhˇ, awˬ hpfuhˇ, a shaꞈ, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma kaꞈ shawˍ maˇ g'a g'a ve chi piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ a ve k'oˆ ve chi beuꞈ. Chi pa taw hk'e taw taw ve chi ngaˬ hui g'a na g'a ve nyi a taꞈ sheˍ. Htaˇ miˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui laiˉ pawˆ dawˇ nyi jaw ve mehˍ. Chi beuꞈ hk'a gaˬ shawˉ 20 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o htaˇ miˬ guiˬ chi 200 hk'awꞈ ha lehˬ bon hkawˇ g'a yuˬ ve biˇ tuˬ te ve 20 hk'awꞈ. A k'aw lawˉ htaˇ lehˬ bon hkawˇ loꞈ la ve 1820 hk'awꞈ htaˇ htaˇ miˬ hk'aw lo mehˍ. Chi pa taw shawˉ 2020 hk'awꞈ htaˇ k'o 200 hk'awꞈ biˇ ve te ve lehˬ bon hkawˇ. Chi beuꞈ Htaiˇ chaw bon yaˇ aˬ laˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ hk'awꞈ shehˉ g'aˇ hk'e ceh cawˬ ve. Hk'awꞈ shehˉ g'aˇ ve leh k'awꞈ te laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ yaˇ k'o aˬ laˬ 40% k'awꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw Htaiˇ chaw leh hehˆ paˍ Htaiˇ chaw k'o chi maˇ heˆ tiˉ cawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, 200 hk'awꞈ yaˇ hk'aw lo k'awꞈ ca te leh k'awꞈ shawˍ nyi chi ma, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi missionary ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve maˇ k'oˆ le, neˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh, teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi hk'awꞈ nyiˇ nyi g'a yehˇ law le shawˍ nyi peuˬ ve mehˍ. Hpu hk'awꞈ ma g'a peuˬ cawˇ le awˬ hpfuhˇ ca cawˬ k'o, awˬ shehˉ awˬ shehˉ gaˬ ve law k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi, awˬ g'aˇ chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ ca shawˍ leh awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ ca shawˍ nyi leh te nyi k'o le, awˬ shehˉ awˬ shehˉ peuˬ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha yuˬ la tuˬ ve Htaiˇ chaw ceh. Nyi a taꞈ sheˍ, tawˇ hkawˇ choˬ lo k'oˆ ve hk'e pawˍ ve neˉ kaꞈ chi hk'e mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve yaꞈ nyi chi hk'a dehꞈ k'o, hk'a dehꞈ k'o G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˉ chi teˇ maˬ g'a ve mehˍ. Chi pa taw a hk'e le maˇ heˆ, ngaˬ awˬ to ngaˬ a shaꞈ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha vuiˬ yuˬ leh piˇ laˇ ve tehꞈ ngaˬ g'a na g'a ve. Chi pa taw caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ to htaꞈ hk'aˬ hk'e nyi haꞈ shaˉ chehˇ le, na nyi hkawˇ cawˬ ve mehˍ. Daꞈ ve ceh nawˬ caˇ chehˇ laˇ? Mehˍ ve ceh ngaˬ caˇ gaˇ laˇ? Dawˇ cawˇ mehˆ shiˍ mawˬ leh dawˇ cawˇ ve ceh leuˆ caˇ laˇ? Cawˬ chehˇ sha maˇ chehˇ sha ve maˇ shiˍ taˉ-oˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'ai na mehˍ. Teˇ nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui a shu kaꞈ te laˇ maˇ g'a. Nawˬ maˇ heˆ k'o, oˇ teˇ maˬ lehˬ nawˬ awˬ to mehˍ. Nawˬ chehˇ sha tuˬ ngaˬ te laˇ maˇ g'a mehˍ. Nawˬ a shaꞈ zuhˬ tuˬ ngeh tuˬ ngaˬ te laˇ maˇ g'a. Nawˬ g'a shaˉ ve, hpu shi hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ nawˬ awˬ to nawˬ haꞈ shaˉ maˇ g'a k'o hk'a peu-eˬ peuˬ ve mehˍ. Cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ nawˬ maˇ chehˇ sha k'o peuˬ ve mehˍ. Chi pa taw, chehˇ sha ve chi teˇ maˬ chi a yehˉ uiˍ jaˇ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ ve nawˬ hk'aˇ dawˬ nyi haꞈ shaˉ ve chi teˇ maˬ mehˍ. Chi pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ chehˇ le. Ha lehˬ puiˉ ve chaw lehˬ chehˇ sha puiˉ ve yoˬ. Laiˉ g'a k'o mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ, k'ai kaꞈ maˇ cawˬ, g'uiˬ kaꞈ maˇ g'uiˬ, yawˬ jaw k'o g'uiˬ yawˬ k'oˆ ve mehˍ. Ha lehˬ jaw ve te htaˇ, ha lehˬ puiˉ htaˇ, chehˇ sha puiˉ ve k'oˆ ve awˬ to kaꞈ, laiˉ g'a k'o chaw kaˬ lo hk'aˬ hk'e le cuˇ jaˇ laˇ? Hkriꞈ, laiˉ g'a yaˇ miˇ g'a cawˬ paˆ. A shaꞈ 50 maˇ gaˬ k'o cawˬ taˇ cawˬ tcuh. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te jaˇ k'o Hkriꞈ te laˇ hk'e k'oˆ ve, Chi yawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve a? Teˇ hpaˍ k'o chi hk'e cawˬ ve maˇ daꞈ taˉ le. Hk'a lehˬ g'uiˬ jaw jaw laˇ. Hk'aˬ htaˇ hk'e teˇ cawˬ k'o nyi maˇ daꞈ taˉ ve hpu kaꞈ bawˬ ve yoˬ. Cawˬ k'o le k'oˆ nyi ha lehˬ ve maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e le. Awˬ to kaꞈ maˇ chehˇ sha. Chi pa taw ha lehˬ ve g'a cawˬ ve cawˬ k'o le, ha lehˬ ve ha lehˬ puiˉ ve chaw lehˬ chehˇ sha puiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ suhˍ k'ai chehˇ leh suh vaiˇ jaˇ ve mehˬ. Chi kehˉ kaꞈ yawˇ teˇ moˍ. Chi pa taw hk'e taˇ cawˬ tcuh k'oˆ ve cawˬ yaˇ ve teˇ hpaˍ, le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ taꞈ sheˍ chi kaꞈ neˉ haꞈ shaˉ ve cawˬ ve, teˇ pawˆ k'o nyi awˬ to chi dawˇ ve pa taw shu hkawˇ g'a kaˇ ve pa taw, teˇ pawˆ k'o nyi jaˇ leh nyi, oˇ ha nyi ve chi mui hteˇ nyi ve maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ nyi shu ve mehˬ. Teˇ nyi ve a laˬ hiˉ naˍ liꞈ zuhꞈ cawˇ ve, yoˬ ve le. Oˇ hk'e htaˇ k'o chehˇ sha ve, Ngaˬ k'o mvuhˇ hpeuꞈ hk'awꞈ ne yaˇ zuhꞈ g'a ve sheh g'uˇ k'awꞈ nawˉ ciˉ k'awꞈ g'a zuhꞈ ve teˇ nyi le. Oˇ hk'e htaˇ awˬ chehˇ sha laˇ ve le. Naˆ tsuhˇ yaꞈ maˇ k'ehˬ maˇ oˬ. Naˆ tsuhˇ maˇ caˇ ve kaꞈ awˬ chi hk'awꞈ gaˬ ve a nyi hk'awꞈ tcuhˉ g'a caˇ ve ceh oˇ cawˬ suhˍ le naˍ laˇ leh oˇ leh yaˇ kehˬ bon cawˬ maˬ hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ pawˆ k'o caˇ maˇ cawˬ laˇ ve, aˉ k'awꞈ oˇ suh la ve yoˬ teˇ hpaˍ te laˇ ve le. Oˇ teˇ hpaˍ teˇ kawˆ ve kaꞈ, pa naˆ tsuhˇ maˇ caˇ ve kaꞈ, awˬ chi hk'awꞈ gaˬ ve le. Oˉ k'oˍ naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ caˇ jaw ve, hk'e te haꞈ shaˉ ve awˬ to le. Chi pa taw nyi sheˍ cawˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ k'o le, a shaꞈ kaꞈ zuhˬ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a te ve Tiˆmoˉseˍ awˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ te jawˬ ve daꞈ ve yehˬ bawˆ suhˍ leˬ ve lehˬ ceuˬ le g'uiˇ ve, chi g'a te ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ awˬ กำลังกาย g'a te ve, kanˉ te ve hpawˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ, kanˉ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ leh k'o, G'uiˬsha hpawˇ cuˇ caˇ k'o g'aˇ hteꞈ awˬ bon kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ k'o yehˇ gaˇ le, ngaˬ awˬ to hpawˇ caˉ daꞈ k'o nyi, te jawˬ te leuˉ chi awˬ g'aˇ cawˬ ve chi kaꞈ g'a te ve mehˍ. Chi beuꞈ chaw ca kawˆ mehˆ law yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ chu jaˇ awˬ lawn awˬ to uiˍ jaˇ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ mehˍ, hawˉ hk'aꞈ mehˍ, hawˉ hk'aꞈ teˇ hkeh a sheˍ. Leh laˇ yaˇ beuꞈ k'a beuꞈ la k'o g'uˇ leuˉ g'uˇ leuˉ teˇ mawˬ oˬ. Awˬ ngaˇ daꞈ gaˇ g'a yuˬ yaꞈ ve naˍ naˆ. A hk'aˬ hk'e te yuˬ yaꞈ tuˬ le. Caˇ ve a cawˬ ve nawˬ. A shaꞈ 35 hk'awꞈ 40 hk'awꞈ gaˬ laˇ caˇ poˬ caˇ leuˉ ve maˇ jaˇ lawˬ. Cawˇ lawꞈ cawˇ lawꞈ caˇ leh awˬ to kaꞈ nyi sha tuˬ k'o, daꞈ k'o te mehˍ. Leh caˇ maˇ k'o chu k'o a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ la maˇ jaˇ vaiˇ jaˇ lawˬ. Chi pa taw a ciˉ cawˇ htaˇ daꞈ ve lehˬ, oˇ htaˇ k'o chu ve chaw dawˇ cawˇ jaˇ ve te ve laˇ. Chi beuꞈ maˇ heˆ mehˍ, chu ve chaw chi a naˍ maˇ jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw caˇ ve awˬ leuˉ k'e leh le, chi kaꞈ shaˍ teꞈ te ve. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui caˉ dawˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha tuˬ ceh g'a caˇ ve mehˍ. Awˬ leuˉ taˇ te mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ hk'aw lo ceh g'a caˇ ve caˇ hk'aˇ. Aˬ htoꞈ ma caˇ ve le. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon ceh caˇ. Ngaˬ hui hk'e kanˉ maˇ te hehˉ k'o, teˇ nyi ve nyiˇ poˬ kaꞈ lawꞈ jaˇ lawˬ. Laiˬ laiˉ k'o leh teˇ nyi teˇ poˬ caˇ k'o ngaˬ te maˇ g'a shiˍ. Teˇ nyi teˇ poˬ ceh ngaˬ k'o cawˇ jaˇ ve 50 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, kanˉ maˇ yehˇ jaˇ leh le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ g'awˇ shaˉ g'a hteꞈ yehˇ toˇ maˇ hpehꞈ. Nyi a taꞈ sheˍ awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ceh caˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve chi, caˇ ve dawˬ ve chi shu hkui teˇ poˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ a teˇ hk'e awˬ lawn chi nyi tuˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh g'a caˇ ve mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ ve dawˬ ve nyi htaˇ chi shehˆ ceuˬ na nyi mehˍ. Yaꞈ shu nawˬ caˇ cawˇ ve kaꞈ, caˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ chi shehˆ maˬ g'a na g'a ve. Chi teˇ maˬ caˇ k'o ngaˬ awˬ pon daꞈ laˇ. Daꞈ laˇ. Nyi chi caˇ k'o, nyi teˇ geh mui caˇ ve chi awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ hpawˇ kaꞈ cawˇ laˇ. Chi kaꞈ le hk'aˬ hk'e le shehˆ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ chi kaꞈ na ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ Liꞈ hpu k'oˆ ve le, lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hkui hteˆ poˬ tuˬ maˇ g'a hpehꞈ piˇ mehˍ. Te hpehꞈ ve, caˇ hpehꞈ ve, k'ai hpehꞈ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ meh oˇ awˬ ha ca nyi hpehꞈ laˇ. A shaꞈ cawˬ ceˇ oˇ, theater k'oˆ ve โรงหนัง a cawˬ leh, a cawˬ le, meuˇ hk'aw cawˬ le, ceˇ maˬ k'o cho cho oˇ, bawˇ lonˉ hk'aw te leh teˇ nyiˇ ha g'a vuiˬ loꞈ ve naˍ baˬ kaꞈ, oˇ hk'e ve ngaˬ hui ca nyi hpehꞈ laˇ. Hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha laiˉ ceuˬ cawˬ ve, bawˆ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ ha kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le, nehˉ leuˆ k'ai ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ kaˬ lo kaꞈ k'e maˇ hpehꞈ k'oˆ leh hk'e te maˍ ve la bon yehˬ hk'aw lo. Awˬ lawn k'o oˇ kaꞈ k'e k'o beˬ ve lawˇ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ te ve laiˉ ceuˬ awˬ ha maˇ daꞈ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ leh oˇ kaꞈ k'o lehˬ, beˬ ve lawˇ ve hk'a biˇ chehˇ ve k'oˆ leh, maˇ k'e tcuh tehꞈ bon yehˬ hk'aw hk'e te maˍ ve la k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e kaꞈ aˉ ca maˍ taˉ ve a, hk'aˬ kaꞈ k'e hpehꞈ ve nyi hpehꞈ ve teˇ k'oˆ ve naˉ hk'e k'o k'e ve yoˬ. Hk'e chaw nyiˇ ceuˬ teˇ geh chehˇ laˇ chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ hk'e yehˇ ve yoˬ. K'e ve lehˬ k'e hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ k'e ve hk'aw nawˬ chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve yawˇ dawˇ law ve chi, oˇ kaꞈ maˇ k'e cawˇ maˇ k'e hpehꞈ hk'e te g'a kaˇ k'o taˇ k'e k'oˆ ve nawˬ. Nawˬ hk'aˬ htaˇ k'e chehˇ kaꞈ taˇ k'e k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ yonˍ ve hk'aˇ suh leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw le ngaˬ hui te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ le nyi awˬ g'aˇ nuˇ chaw k'oˆ la nyi teˇ hpehꞈ k'o te maˇ hpehꞈ k'oˆ chehˇ ve law. Suhˉ nyi k'o ngaˬ hui yehˬ tsuhˇ hpehꞈ laˇ. Laˇ awˬ yanˇ hk'aw lo yehˬ suhˉ yehˬ tsuhˇ hpehꞈ laˇ. Hpehꞈ laˇ. Mawˇ tsuhˇ hpehꞈ laˇ. Tsuhˇ chehˇ ve yoˬ. Tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ awˬ k'o suhˉ nyi k'o teˇ chehˇ kaꞈ maˇ te-o ve laˇ. Oˇ hk'e cawˬ ve law laˇ yaˇ kaꞈ, aˉ hpaꞈ kaꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ, aˉ htaw kaꞈ tawˆ maˇ hpehꞈ, teˇ kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e te leh hk'e te yuˬ ciˇ a ve cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o nawˬ oˇ hk'e ve ceuˇ caˬ bon yehˬ hk'aw lo k'ai ve hk'aw hk'aˬ hk'e le. Aˉ g'a mawˇ ca tcuhˉ oˇ kaꞈ hk'e htaˇ k'o taˇ te k'oˆ ve chi k'oˆ ve yaꞈ. Te hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ taˇ te awˬ lawn hk'aˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ awˬ nyi teˇ maˬ hk'e te haꞈ shaˉ ve pa taw, oˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'a nyi mawˬ piˇ ve, cawˬ hk'aw lo k'oˆ a ve. Yaꞈ sheˍ awˬ lawn k'o, nawˬ hui shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ leh, shaˉ hoꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo mui caˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ mawˬ leh, yawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma g'aˇ nuˇ ve k'o, shaˉ hoꞈ htaꞈ taˇ peuˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ yawˇ caˇ tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ la tuˬ maˇ heˆ laˇ. Chi k'oˆ ve ga na hk'e mehˍ chi sehˉ k'oˆ le. Ngaˬ hui bon yaˇ meh mawˇ shaˉ hoꞈ taˇ ve awˬ meh caˇ hpehꞈ laˇ? Caˇ hpehꞈ laˇ? Eˬ, hk'ai na mehˍ. A pi maˇ caˇ hpehꞈ, maˇ caˇ cawˇ. Caˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ caˇ cawˇ k'oˆ teˇ moˍ cawˬ ve mehˍ. Leh teˇ moˍ k'o, naˉ maˇ shiˍ k'o caˇ k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ ca na taˇ-o ve laˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ laˇ. Eˬ, nawˬ hk'aw shaw hawˇ ve chaw nawˬ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pon laˇ k'oˆ ca na teˇ shuˍ k'o peuˬ k'oˆ la taˇ caˇ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ maˬ le le shu taˇ peuˬ. Maˇ g'a caˇ, oˇ taˇ caˇ mehˍ. Oˇ hk'e na hk'awꞈ nawˉ awˬ lawn k'o shu k'oˆ laˇ k'o taˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na na te leh hk'e htaꞈ ma te hawˇ laˇ kaꞈ vuiˬ caˇ k'ai ve chi caˇ hpehꞈ ve laˇ? Caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ, nawˬ g'a kaˇ ve nawˬ shaˍ bon yehˬ lonˉ chaw k'awꞈ sheh le htaˇ bon yehˬ chi yuˬ hehˇ jaˇ ve pa taw, chaw shaˉ hoꞈ chi taˇ peuˬ ve ngaˬ ve chi, shaˍ mehˆ chi maˇ k'oˆ chi, hk'a nawˬ mvuhˇ chi, peuˬ te mvuhˇ haw chi hk'e k'o nawˬ vuiˬ caˇ cawˇ lawˉ k'aw lo, taˇ vuiˬ caˇ k'oˆ ve chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chi hk'e k'o maˇ vuiˬ caˇ cawˇ k'oˆ leh hk'e te haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw cawˬ ve. Chi pa taw caˇ ve dawˬ ve kaꞈ te hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hui kaꞈ nyi g'a nyi mawˬ leh, shaˍ teꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve caˇ hk'aˇ g'a caˇ ve hk'e te leh, caˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ te yaꞈ piˇ lawˬ ve taˇ te mehˍ. G'a na ve. Chi pa taw hk'aw lo k'ai kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a ca ve mehˍ nawˬ meh chi hk'e te laˇ oˇ hk'e te laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ aˉ nyi teˇ maˬ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ ngaˬ hui chaw suh kuiˬ k'ai ve yaꞈ. Chaw suh kuiˬ k'ai k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi aˉ poꞈ k'ai awˬ shiˉ maˇ ca fuiˍ taˍ ve mehˍ laˇ. Nyi shiˉ nawˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ veuꞈ hpehꞈ ve mehˍ laˇ. Haˍ htaw veuꞈ hpehꞈ, hteh duˇ veuꞈ hpehꞈ, chi sehˆ kaꞈ veuꞈ hpehꞈ. Hk'e te ve bon lawˬ htaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ shu geh k'ai-o shu meh hk'e maˇ te law k'o nyi shu hkui htiˇ kuˬ la ve mehˍ. Mvuhˇ htaˇ chaw hk'e le naˆ-e laˇ hpfuhˇ-e ceh veuꞈ ve chaw suh htaˇ k'o, hk'e k'o oˇ hk'e kuˬ k'ai laˇ k'o nehˉ kaꞈ g'a henˇ g'a na yuˬ ve k'oˆ ma. Nawˬ Laˇ huˍ yaˇ te gaˇ hk'e ga guˇ jeˇ hk'a zuhˆ-e k'o vaˇ k'ai hk'a le. Oˇ, hkui htiˇ poˬ la ve shu. Chi htaꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui laiˉ ceuˬ caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ awˬ viˉ awˬ nyi dawˇ haˍ ve k'o, g'a dawˇ haˍ ve k'o lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve maˇ heˆ law mehˍ. Chi g'a nyi ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui caˇ hpehꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ hk'e le k'oˆ k'o le, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ g'a te ve, teˇ geh g'aw laˇ sheˍ daꞈ jaˇ. Shaˍ caˇ ve maˇ k'oˆ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ te ve htawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hkui htiˇ poˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve k'o, maˇ te cawˇ ve yoˬ. Hk'e ceh na mehˍ, hkui taˇ htiˇ poˬ k'ai. Chi pa taw laiˉ g'aˇ hkui htiˇ poˬ jaw ve k'oˆ k'o, oˇ hk'e kaꞈ le g'a na g'a ve teˇ htehꞈ cawˬ ve k'oˆ ma. Hkriꞈ yaˇ k'o chi hk'e te hpehꞈ ve maˇ te hpehꞈ ve laiˉ ceuˬ hk'e cawˬ sheˍ la na maˇ g'a k'o le. Oˇ ve awˬ lawn kaꞈ g'a na g'a piˇ ve k'o, nawˬ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ le, g'uˇ suhˍ k'ai law chi daꞈ jaˇ. Caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ g'a dawˇ nyi leh g'a caˇ ve tehꞈ na piˇ mehˍ. Chi pa taw chi na g'a tuˬ hiˉ yuˬ tuˬ teˇ, awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e te caˇ te dawˬ chehˇ ve le. Chi g'a na g'a g'a hpu g'a ve mehˍ. Yawˇ awˬ to le daꞈ ve ceh g'a caˇ ve, ngaˬ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi awˬ bon g'a chehˇ laˇ? G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve uiˍ la laˇ? Ngaˬ caˇ ve dawˬ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi hiˉ yuˬ tuˬ hpehꞈ laˇ? Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, ngaˬ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ laˇ, g'a chehˇ laˇ? Chi pa taw caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ca nyi k'o, le daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ g'a leuˆ g'a caˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, caˇ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te caˇ k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ kaꞈ maˇ g'a, awˬ viˉ nyi kaꞈ hkui teˇ pon la ve. Chi pa taw, awˬ teˇ maˬ g'a nyi. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh luˬ k'ai ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi teˇ maˬ hk'a leh awˬ yeꞈ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ yoˬ ceˇ lehˬ. Awˬ yeꞈ caˆ puiˉ ve laiˉ ceuˬ k'o daꞈ ve kaꞈ cawˬ-a. Laˬ, daꞈ laˇ, laˬ, laˇ-oˬ, laˬ dawˬ ve, daꞈ laˇ, dawˬ cawˇ laˇ, กาแฟ dawˬ cawˇ laˇ. Chi awˬ yeꞈ caˆ puiˉ ve yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ bon cawˬ ve yaw k'o le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ awˬ yeꞈ caˆ puiˉ ve shu, shu lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ te te ve mehˬ. Tzuhˬ, yaˇ feˍ, yaˇ maˆ, maˇ cawˬ sheˍ le. กัญชา, cawˬ sheˍ naˉ laiˉ ceuˬ. Awˬ liˇ kaꞈ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ liˇ maˇ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ ve cawˬ cawˬ ve le nyi. Uˉ peunˍ ve le kaꞈ maˇ yaꞈ. Uˉ peunˍ ve awˬ liˇ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui maˇ fuiˍ g'a maˇ hpehꞈ mehˬ. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ, teˇ ceuˬ ceuˬ k'o awˬ yeꞈ caˆ puiˉ ve kaꞈ awˬ liˇ maˇ yaꞈ. Teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ yeꞈ caˆ puiˉ ve awˬ liˇ kaꞈ yaꞈ ve cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn chi maˇ na g'a maˇ hpehꞈ hk'aˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ cawˇ g'a te cawˇ ve g'a shiˍ ve mehˬ. Cawˬ paˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tzuhˬ shuˉ dawˬ maˇ caˇ maˇ dawˬ ve chaw cawˬ laˇ. Maˇ caˇ maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve chaw cawˬ laˇ. Yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ cawˬ laˇ. Maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve, maˇ dawˬ kaꞈ maˇ chehˇ g'a ve, cawˬ hk'aˇ naˇ mehˬ, g'uˇ suhˍ mui la sheˍ nawˬ. Hk'aˇ na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Chi g'a na g'a ve leh bon lawˬ, awˬ lawn chi shiˍ ve le. Nyi a taˍ sheˍ mehˬ. Hk'a dehꞈ k'o tzuhˬ shuˉ dawˬ ve, yaˇ feˍ dawˬ ve, venˇbaˆ maˇ heˆ mehˬ. Hk'e k'o leh k'o g'a piˇ laˇ jaˇ nawˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ, tzuhˬ shuˉ dawˬ k'o G'uiˬsha maˇ gaˬ maˇ heˆ mehˬ. Yaˇ feˍ dawˬ laiˉ ceuˬ te oˇ htaˇ ngaˬ cawˬ hpaw law k'o yaˇ feˍ miˬ teˇ te ve teˇ g'aˇ le mehˬ laˇ. Htawˇ dawˇ cawˇ jaˇ yaˇ feˍ cehˬ chi k'o na piˇ caˇ k'o, caˇ k'o zuhꞈ mehˍ ve k'oˆ le. Yaˇ ehˉ htaˇ cawˬ ca dawˇ cawˇ mehˬ. Hk'a dehꞈ k'o chi kaꞈ teˇ yaꞈ teˇ ceuˬ ceh awˬ ceuˬ awˬ cehˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ neˉ yehˇ hpawˇ maˇ cawˇ laˇ k'o chi nyi a sheˍ, awˬ yeꞈ caˆ jaˇ leh chi luˬ hpawˇ maˇ jaˇ leh miˬguiˬ oˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ chi maˇ daꞈ lawˬ k'oˆ leh taˆ cheˇ leh chi taˇ caˇ naˆ tsuhˇ te ve ceh naˆ tsuhˇ hpawˇ maˇ hk'e te k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ liˇ kaꞈ yaꞈ ve hk'e te k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon maˇ cawˬ leh caˇ poˬ caˇ leuˉ te chehˇ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ yaꞈ ve oˇ hk'aˬ hk'e le nyi a, shu, tzuhˬ, beer caˇ k'o nyi htaˇ miˬ hk'aw teˇ hk'awꞈ le le shawˉ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te maˇ k'oˆ le, hk'awꞈ suhˉ htaˇ maˇ k'oˆ suhˍ nyi law nyi a ve, haiˬ ve suhˍ nyi tehˬ ve, hk'awꞈ nyi g'aˇ suh tuˬ ve, kaˇ hk'awꞈ nyi hkeh hteꞈ tuˬ ve, teˇ hk'awꞈ le hkui ve hk'e le te tehˬ ve htaˇ le nyi law nyi a ve teˇ hk'awꞈ le aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ maˇ la chehˇ ve leh hk'a peu-eˬ k'oˆ kaˇ g'aꞈ paˍ kaˇ ciˇ paˍ maˇ k'oˆ yaꞈ k'aw te toˇ paˍ maˇ k'oˆ ca nyi hk'awꞈ nawˉ, kaˇ hteꞈ ve maˇ k'oˆ a shaꞈ shuˉ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ tawˆ la ve ceh maˇ jaˇ awˬ ceuˬ pa taw le. Tzuhˬ pa taw, chi pa taw chi teˇ maˬ caˇ dawˬ ve chi teˇ chi daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ tawˆ la ve mehˬ. Htaiˇ chaw kaꞈ te maˇ g'a leh yoˬ. Chi yonˍ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ ve tzuhˬ dawˬ ve chi hk'a dehꞈ k'o, k'awˇ ca nyi nyi teˇ kaˬ kaˬ k'o chaw oˇ ve g'aˇ hteꞈ hawˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ nehˉ a ve, ดื่มเลยนะ สุรา laˇ, ผิดศีลห้า k'awꞈ nehˉ a hpehꞈ g'uˇ suhˍ kaꞈ. Nyi sheˍ shuˉ dawˬ paˍ nyi oˇ shuˉ hpui laˇ. Awˬ hk'oˆ ca nyi ngaˬ maˇ mawˬ a chi teˇ pawˆ nyi chi k'oˆ sheh ve nyi k'o leh chi a htoꞈ ma naˍ nawˉ ve po htawˇ a naˍ lonˉ k'awꞈ te neˇ jaˇ jaˇ awˬ htaꞈ hpawˇ oˇ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ vuiˬ ve nawˬ hpuˇ maˇ piˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ hk'e ce chaꞈ cheˆ ve kaꞈ mehˆ laˇ. Kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ g'aˇ hteꞈ teuˬ cawˇ ve awˬ ha ve nawˬ. Shuˉ dawˬ paˍ nyi a, awˬ htaꞈ hpawˇ hk'e te kawˆ tuˬ hk'e ce te keu kaꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ hk'e hpu kaꞈ piˇ sheˍ ve yoˬ. Nyi awˬ miˇ ma ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh lehˬ hpu k'awꞈ ca vuiˬ ve hk'e te ve a. Chi awˬ liˇ maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ hpawˇ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ pawˍ ve cawˬ ve k'oˆ ma. Chi pa taw chi kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a na g'a ve hk'e mehˬ. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ daꞈ jaˇ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 6:12, ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ te ve htaꞈ te tuˬ ve awˬ pon bon cawˬ ve maˇ heˆ. Chi hk'e yoˬ mehˬ. Awˬ liˇ maˇ yaꞈ. Nawˬ te hpehꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ. Chi pa taw g'a na yuˬ ve le teˇ maˬ cawˬ sheˍ. Kaˇ naˉ 10, 23 hk'a geh g'aw laˇ sheˍ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ te ve htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Hk'a shuˍ yoˬ mehˬ, caˇ pfuhˇ lawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ yoˬ mehˬ. te hpehꞈ ve, caˇ hpehꞈ ve, dawˬ hpehꞈ ve, k'ai hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ, chi g'a leuˆ ve mehˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui soˇ jaˇ ve chi maˇ te cawˇ ve, maˇ k'ai cawˇ ve, maˇ caˇ cawˇ, maˇ nyi cawˇ ve chi te jaˇ law ve oˇ ve hk'e k'o, soˇ jaˇ awˬ to kaꞈ soˇ ve, awˬ yanˇ kaꞈ soˇ, hpu shi kaꞈ soˇ, yehˬ k'a kaꞈ soˇ ve. Laiˉ pawˆ awˬ miˇ awˬ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chi pa taw, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu bon yehˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ le. Nawˬ ve awˬ to lehˬ nawˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, chi g'a na g'a ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ veuꞈ yuˬ a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Hk'e te leh nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve. Chi pa taw na nyi laˇ sheˍ, hk'awꞈ laˇ sheˍ, tzuhˬ suˉ dawˬ ve paˍ le nyi le chi le awˬ yeꞈ caˆ puiˉ ve chi ngaˬ hui lehˬ, taˇ caˇ k'oˆ ve cawˬ maˇ jaˇ mehˬ. Caˇ hpehꞈ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve, taˇ htawˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ liˇ kaꞈ taˇ kaꞈ taˇ hawˇ k'oˆ ve, taˇ kaꞈ taˇ haꞈ shaˉ k'oˆ ve, chi yaꞈ ve te mawˬ liˇ yaꞈ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ aꞈ maˇ yaꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui cawˬ maˇ jaˇ. Caˇ leh dawˬ leh yehˇ leh k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le, chaw hk'aw lo chehˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ kaꞈ na maˇ k'oˆ, ngaˬ leh tzuhˬ suˉ dawˬ ve htaꞈ shiˍ k'o, daꞈ ve awˬ lawn cawˬ ve a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le? Aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le? Cawˬ laˇ. Chi aꞈ nyi leh awˬ bon kaꞈ maˇ cawˬ, hpu shi kaꞈ shoˇ, awˬ yaˇ kaꞈ shoˇ, yehˬ k'a kaꞈ shoˇ hpawˇ chehˇ leh k'o, dawˇ cheˆ g'a laˇ yaꞈ nyi aꞈ. Ngaˬ jehˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ maˇ htawˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o nyi ngaˬ ci ngaˬ hk'aˇ ngaˬ nyi k'awꞈ te luˬ ve hpawˇ kaꞈ cawˬ leh k'o, hpu shi kaꞈ shoˇ kaꞈ nyi, teˇ pawˆ k'o nyi a taꞈ sheˍ, teˇ shiˉ shuˉ dawˬ paˍ hk'awꞈ nyiˇ baꞈ hk'e peuˬ le, hpu shi shuˉ veuˬ ve aꞈ. Hk'awꞈ nyiˇ baꞈ le. 60 baꞈ. Teˇ shiˉ ve, teˇ shiˉ ve 60 baꞈ. Awˬ mvuhˇ ma cawˇ laˇ. Maˇ cawˇ heˍ ve ceˇ jeˇ. Oˇ hk'e ceh maˇ chehˇ. Teˇ shaw ve 60 baꞈ le lehˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ shiˍ le. Oˇ hk'e, awˬ mvuhˇ ma k'oˆ ve hk'awꞈ ma hk'e peuˬ leh, peuˬ maˇ ve le. Nyi a sheˍ, teˇ a pa k'o hk'e le, awˬ suhˉ cawˬ ve, aˬ laˬ nyiˇ a ngaˇ chi lehˬ i jaˇ oˬ ve yoˬ. 300 naˬ k'ai naˬ maˇ sheˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ leh nawˬ jaˇ leh. Nyi a taꞈ sheˍ, hpu ceh peuˬ maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ do kaꞈ k'awꞈ shoˇ leh nawˬ paˇ awˬ hk'e lo k'awꞈ g'a nuˬ ve kaꞈ k'awꞈ shoˇ jaˇ ve. Hk'e cawˬ ve le. Chi pa taw nyi awˬ bon kaꞈ maˇ cawˬ, nawˬ pon kaꞈ k'o nyi, hpu shi kaꞈ k'awꞈ shoˇ leh laiˉ ceuˬ shoˇ la ve. Leh tzuhˬ leh oˇ kehˉ k'awꞈ hk'aˆ leh maˇ sheˍ le. Tzuhˬ dawˬ paˍ hk'awꞈ ma hk'e peuˬ leh teˇ shiˉ ve, tzuhˬ dawˬ k'o le, tzuhˬ dawˬ jaw ve chaw, a ve yawˇ paˍ paˍ nawˬ awˬ hoˉ lo hehˉ hk'e k'o le, hk'awꞈ ma hk'e peuˬ jaw ve, teˇ shiˉ ve hk'awꞈ ma ceh peuˬ jaw ve a. Teˇ nyi ve laˇ, teˇ shiˉ laˇ. Teˇ nyi teˇ nyi vuiˬ ve a. 50 baꞈ oˬ. 350 e ve, tzuhˬ ceh mehˍ. Hk'e tzuhˬ dawˬ paˍ chi maˇ ve shuˉ kaꞈ k'awꞈ dawˬ sheˍ ve a. Nyi a taꞈ sheˍ, hk'e k'o yawˇ ceh mehˆ awˬ chawˇ awˬ paˇ k'awꞈ loˍ sheˍ mehˆ laˇ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ k'awꞈ caˍ ve nawˬ peuˬ jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ miˇ ma na nyi hk'aˬ hk'e ceh tuˬ ve suh la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ca k'oˆ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ shu kehˉ leuˉ jaˇ ve ngaˬ shiˍ. Yehˬ hkuiˉ yehˬ hk'a hpehꞈ kaꞈ peuˬ aˉ ve oˇ ve pa taw mehˍ. Yaˇ kaꞈ liꞈ kaꞈ maˇ heˆ la ve oˇ pa taw yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ pa taw, tzuhˬ shuˉ k'awꞈ dawˬ a k'o, hpaiˇ kaꞈ k'awꞈ te mehˆ le kaꞈ lo, k'awꞈ caˉ k'ai ve, k'awꞈ cha k'ai ve, yehˬ hkuiˉ hawˇ miˬ hawˇ laˇ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ peuˬ aˉ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw chi hk'e te ve chi yehˬ miˉ hpaw chehˇ ve k'oˆ ma, teˇ maˬ hpaw peuˬ hk'aw teˇ maˬ teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ hpaw leh luˬ hpawˇ hk'a biˇ loꞈ la ve. Ngaˬ hui k'o maˇ caˇ maˇ dawˬ ve kaꞈ suh la ve yoˬ. Hk'e te huˉ yiˍ g'a tuˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e k'awꞈ te caˇ leh hk'awꞈ maˇ caˇ haˍ le. Nyi a sheˍ, chi luˬ hpawˇ ca k'oˆ k'o maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ le. Ngaˬ faˇ ngaˇ bawˆ paˍ leh maˇ dawˬ k'o maˇ puiˉ cheꞈ jaˇ ve aˬ taˇ k'oˆ ve. Oˇ, awˬ yanˇ shu kehˉ mawˇ taˍ laˬ ca vuiˬ kaꞈ g'a caˇ jaˇ ve yoˬ. Shu maˇ ca la k'o le. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ le, awˬ liˇ yaꞈ ve k'o taˇ caˇ taˇ htawˇ taˇ hawˇ taˇ shaˉ k'oˆ ve hawˇ teˇ ceuˬ le, tcuhˍ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a ve, Loˍ puiˉ shiˆ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ liˇ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ leh, awˬ liˇ maˇ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ ve chi beuꞈ chi g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ teˇ maˬ g'a yehˇ cawˇ le. Nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a yehˇ ve mehˍ. Maˇ daꞈ k'o awˬ liˇ maˇ yaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ htawˇ, maˇ htawˇ cawˇ g'a na g'a ve. G'uiˬsha mvuhˇ gaˬ maˇ gaˬ maˇ caˉ daꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi caˇ dawˬ k'o hk'aˬ hk'e le, nawˬ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a mawˬ piˇ lawˬ viˉ awˬ nyi. Nawˬ chi hk'e caˇ dawˬ k'o daꞈ ve awˬ pa yaˇ awˬ pon kaꞈ maˇ tawˆ la. Nawˬ hk'e caˇ ve dawˬ k'o daꞈ ve awˬ hpawˇ nawˬ miˇ ma awˬ pon kaꞈ maˇ hpehꞈ. Nawˬ chi hk'e caˇ dawˬ k'o daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ awˬ meh kaꞈ maˇ tawˆ la. Chi pa taw awˬ liˇ maˇ yaꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ kaꞈ maˇ caˇ cawˇ k'o, caˇ law k'o maˇ daꞈ k'o, taˇ caˇ tehꞈ g'a dawˇ cheˆ ve. Hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le sheˍ. Haˍ jaˇ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ nyi. Nyi a G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. A nyi hk'awꞈ teˇ g'aˇ kaˇ ve, bon hkawˇ g'a kaˇ leh dawˇ cheˆ leh chi beuꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ laˇ. Nyi a, oˇ teˇ g'aˇ daꞈ jaˇ ve nawˬ awˬ paˇ chehˇ a ve haꞈ yuˬ sheˍ oˇ teˇ hpaˍ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui awˬ to lehˬ, caˇ ve dawˬ ve daꞈ ve htaꞈ g'a leuˆ caˇ ve leh, awˬ to luˬ tuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a jaw k'ai mehˍ. Awˬ liˇ aꞈ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ, awˬ liˇ aꞈ maˇ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ oˇ ve htaꞈ g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ to chi teˇ maˬ hk'aw maˇ g'a yuˬ keu tehꞈ dawˇ cheˆ leh cuˇ caˇ mehˍ. Nyi a taꞈ shiˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi heuˆ dawˇ kaꞈ, chi heuˆ ve chi htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ luˬ hpawˇ hpehꞈ la puiˉ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw nyi a sheˍ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, peh jaˇ htaˇ kaꞈ awˬ liˇ cawˬ ve mehˍ, awˬ liˇ yaꞈ ve k'o teˇ nyiˇ shehˆ awˇ hk'e ngaˇ hk'e cawˬ ve, chi ngaˬ hui shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ chi hk'e ve ve maˇ cawˬ cawˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ ceh dawˬ laˇ ve kaꞈ luˬ ve sheˆ ve chaw haiˉ ca maˇ maˇ heˆ mehˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui awˬ yanˇ awˬ duˬ kaꞈ luˬ k'ai ve chi pa taw le. Oˇ hk'e cawˬ ve ngaˬ ve awˬ viˉ ma hpawˇ kaꞈ tzuhˬ dawˬ jaˇ. Tzuhˬ dawˬ jaˇ, America chehˇ ve le. Awˬ viˉ ma kaꞈ tzuhˬ dawˬ jaˇ. Hk'e te leh, a nyi hk'awꞈ gaˬ leh saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ piˇ ve, nawˬ caˉ dawˬ k'o nawˬ nehˉ hk'awꞈ k'o suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ lawˬ. Shu k'awꞈ dawˬ chehˇ sheˍ, chi beuꞈ maˇ jaˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ tzuhˬ maˇ k'awꞈ dawˬ la teˇ hkui, nawˬ suh yoˬ k'oˆ ve maˇ mawˬ k'oˆ leh hk'e te ve, maˇ hpehꞈ-o ve chaw awˬ hk'aw lo. Nyi a sheˍ ngaˬ k'oˆ te dawˬ ve le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca g'a k'o te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ g'aˇ hteꞈ tu leuˬ leh maˇ hpehꞈ awˬ lawn. A shaꞈ kaꞈ g'a chehˇ maw cawˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ maw awˬ lawn k'o luˬ peuˬ. Leh chi beuꞈ hpu shi hk'awꞈ ma g'a kaꞈ oˇ teˇ gu chehˇ ve, peuˬ jaˇ maˇ lawꞈ hk'awꞈ ma kaꞈ. Yawˇ caˇ ve pa taw le, nyiˇ chi hk'awꞈ caˇ ve ceh gu chehˇ ve le. Chi hk'e te caˇ te dawˬ ve ceh teˇ caˇ kaꞈ peuˬ k'ai-oˬ ve mehˍ, luˬ k'ai ve lehˬ g'aˇ hteꞈ a shaꞈ chi g'aˇ hteꞈ ngeh k'ai chehˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ naˬ jaˇ mehˍ. Naˆ tsuhˇ caˇ ve pa taw yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve a shaꞈ sho ve kaꞈ maˇ jaˇ. A shu yawˇ yehˬ k'a taˍ leh, liꞈ yehˬ hk'aw hk'aˆ hk'aw te leh kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'e hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Yaˇ kaꞈ awˬ pa e kaꞈ tiˇ pehˍ ve, maˇ heˆ maˇ na ve kaꞈ te ve, awˬ e awˬ pa kaꞈ yaꞈ taw kaꞈ te ve kaꞈ pehˉ jaˇ paˆ chi hk'e maˇ caˇ cawˇ ve caˇ ve htaꞈ pa taw, chi pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te ve. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh g'a ve maˇ heˆ k'o, uˉ peunˍ tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yawˇ hui cawˬ taˍ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha teh taˍ ve chi, Roˉmaꞈ 13 a k'oˆ k'o chi, G'uiˬsha รัฐบาล Aˍsiˉyaꞈ yehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ liˇ chi ngaˬ hui g'a shaˉ ve mehˍ. Leh mawꞈ htawꞈ kaˇ chehˇ ve awˬ liˇ, vuiˬ ve awˬ liˇ, hawˇ ve awˬ liˇ, ใบขับขี่ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ g'a keu maˇ k'oˆ le, hk'a peu-eˬ chi awˬ liˇ g'a uˉ peunˍ ve ngaˬ hui g'a yehˇ ve mehˍ. Oˇ ve lehˬ chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'aˇ yoˬ. Oˇ ve yaꞈ k'o ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ ve mehˍ. Chi pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ awˬ liˇ yaꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ oˇ ve kehˉ kaꞈ g'a k'ai ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ liˇ maˇ yaꞈ, caˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o ngaˬ hui maˇ g'a caˇ tehꞈ g'a mawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ shu k'awꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve chi awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Maˇ heˆ laˇ. Hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ te hpehꞈ dawˬ hpehꞈ caˇ hpehꞈ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ leh ngaˬ g'a shiˍ ve, ngaˬ hui awˬ to lehˬ g'a leuˆ yuˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ leh ngaˬ hui awˬ to lehˬ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ-a ve mehˍ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o awˬ lawn chi ngaˬ hui g'a na nyi leh hk'awꞈ cawˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ k'o chi beuꞈ meuꞈ kaˆ suh chehˇ ve, maꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh suh chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shuˍ le hk'e ceh ceh awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve, chehˇ sha cawˬ sha, aˬ htoꞈ ma caˇ kaˇ kaꞈ g'a caˇ. Chi pa taw G'uiˬsha chi hk'e awˬ yanˇ hk'e te piˇ laˇ ve chehˇ kuiˬ hk'e daꞈ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e te g'a te cawˇ le. Taˇ leuˇ piˇ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha bon pa taw. Chi pa taw nyi hkawˇ shehˆ maˬ te le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ awˬ yeˬ caˆ puiˉ ve htaꞈ ngaˬ maˇ caˇ cawˇ le. G'a na g'a ve mehˬ. Maˇ heˆ leh k'o, ngaˬ aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ yeˬ caˆ puiˉ ve maˇ caˇ cawˇ kaꞈ caˇ chehˇ sheˍ le. Oˇ hk'e k'o, maˇ caˇ cawˇ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh jaw k'ai tuˬ le. G'a hk'awꞈ g'a ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, g'a na g'a leh hk'awꞈ cawˇ ve awˬ lawn lonˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve g'a daꞈ kehˬ piˇ ve, chi pa taw maˇ daꞈ ve chi taˇ yuˬ keu mehˬ. A shaꞈ leh ve teˇ nyi le leh k'ai chehˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ chi maˇ daꞈ keu piˇ-oˬ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ngeh piˇ ve a shaꞈ ceh. Hk'awꞈ ma te g'a cawˇ chehˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ la ve oˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw shaˍ teꞈ te naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ caˇ ve dawˬ ve chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve mehˬ. G'a dawˇ cheˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ lehˬ maˇ caˇ cawˇ kaꞈ caˇ chehˇ sheˍ lawˬ k'oˆ leh, chi htaꞈ jehˇ gaˇ k'oˆ htaˇ G'uiˬsha geh cuˇ caˇ leh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hk'aˬ hk'e te daꞈ ve htaꞈ te g'a tuˬ gaˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ ve teˇ ceuˬ le caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a leuˆ caˇ ve mehˬ. Leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi daꞈ ve hpawˇ hk'a biˇ cawˬ ve, leh luˬ ve hpawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, chi htaꞈ caˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hk'aw lo yonˍ hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yonˍ hpawˇ caˇ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui hehˆ paˍ k'o chaw k'o leh kaꞈ cawˬ ve กินเจ sheˍ laˇ. กินเจ k'oˆ sheˍ le. กินเจ hehˆ paˍ le. Shawˉ aˬ laˬ yawˇ hui ve hk'awꞈ suhˉ gaˬ laˇ k'o cawˬ ve, chi teˇ shiˉ maˇ k'oˆ, chi teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi awˬ shaˍ maˇ caˇ ve te ve mehˬ. G'oˇ hpaꞈ mvuhˬ naw ceh caˇ ve, shaˍ maˇ caˇ ve, g'oˇ hpaꞈ mvuhˬ naw ceh caˇ ve te ve. Chi pa taw oˇ teˇ tcuhˉ gaˬ laˇ hehˆ paˍ kaꞈ g'uˇ ve hk'e le k'ai ve hk'aˬ hk'e le. Shaˍ caˇ gaˇ tuˬ leh g'oˇ hpaꞈ mvuhˬ naw kaꞈ shaˍ hk'e le awˬ g'a hk'a shuˉ te tawˆ ve mehˬ. G'oˇ hpaꞈ mvuhˬ naw kaꞈ meuˇ hk'e te guiˇ a le, shaˍ awˬ g'a hk'e te leh hk'e te hawˇ ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o shaˍ caˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ yuˬ hk'aˬ hk'e le. Chi teˇ tcuhˉ lehˬ k'o shaˍ caˇ k'o a shaꞈ kaꞈ maˇ daꞈ, awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ maˇ g'a, chehˇ sha cawˬ sha ve hpu shi mawˇ jehˬ taˇ kaꞈ hpawˇ kaꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ve, chi pa taw g'oˇ hpaꞈ mvuhˬ naw ceh g'a caˇ ve กินเจ k'oˆ cawˬ ve ma. Oˇ ve meh Liꞈ hpu hawˍ laˇ. Maˇ cawˬ. Cawˇ jaˇ mehˬ. Hk'a teˇ ceuˬ leuˆ caˇ k'o chi teˇ maˬ caˇ k'o awˬ bon g'a ve, chi teˇ ceuˬ caˇ k'o awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve, chi teˇ nyi k'o haꞈ shaˉ ve, teˇ nyi kehˉ daꞈ ve, chi teˇ nyi k'o chi teˇ maˬ ceh g'a caˇ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve cawˬ laˇ. Cawˬ laˇ. Cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ mehˬ. Hk'a na mehˬ. Shinˉ nyi k'o teˇ nyi la kehˉ awˬ bon uiˍ ve awˬ nyi cawˬ laˇ hpehꞈ laˇ. Maˇ cawˬ mehˬ. Chi kaꞈ taˇ na yaꞈ mehˬ. Teˇ nyi le hk'a shuˉ yoˬ mehˬ. Chi pa taw teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi aꞈ yeˇ uiˍ ve maˇ cawˬ. Caˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˬ. Miˬguiˬ hpawˇ k'o yonˍ hpawˇ teˇ maˬ k'o chi teˇ nyi k'o chi teˇ maˬ g'a caˇ ve, chi teˇ nyi chi ceh g'a caˇ ve, chi teˇ ciˉ k'o chi teˇ yanˇ k'o k'oˆ leh, oˇ hk'e maˇ te k'o awˬ bon shinˉ maˇ g'a hk'e maˇ cawˬ mehˬ. Neˇ hkawˇ teˇ ve yoˬ mehˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ heˆ mehˬ. Chi htaꞈ te k'o laiˉ ceuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi shaˉ hoꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ yonˍ hpawˇ caˇ daꞈ ve caˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chi kaꞈ g'a leuˆ caˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hpaˍ le caˇ k'o nyi chaw k'o lo kanˇ paˆ maˇ k'oˆ awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ g'a shiˍ ve mehˬ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ cawˬ mehˬ. Maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi hk'e yonˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ pawˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve, chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te g'a na g'a leh caˇ ve dawˬ ve, oˇ ve yonˍ hpawˇ caˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a leuˆ caˇ cawˇ le, g'a na g'a ve mehˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ nyi a laˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ ve leh maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ tuˬ teˇ fuiˍ teh ve Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ laˇ. Vaꞈ shaˍ k'o maˇ caˇ hpehꞈ mehˬ, ca kehˬ shaˍ k'o maˇ caˇ hpehꞈ mehˬ, ngaˇ k'oˆ kaꞈ oˇ chi g'a cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve awˬ sheh, awˬ sheh, awˬ k'oˆ laˇ, awˬ sheh, oˇ ve maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ, pa doꞈ kaꞈ caˇ maˇ hpehꞈ oˇ ve yoˬ. ปลาช่อน nawˬ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ htaˇ hk'e cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ ca nyi k'o nyi a taˍ sheˍ le. Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ hk'aw lo yehˇ ve hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ kaˍ awˬ nu chaw peu daꞈ tcuh gaˇ ve yawˇ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ te ha te tawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi a chaw k'awꞈ lo tcuh yaˇ liꞈ 10 k'awꞈ nyi htaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, caˇ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ pehˬ k'oˆ leh tcuh yaˇ Peˍtruˆ htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ mawˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ ve 10 liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpanˍ leh G'uiˬsha tsuhˇ hpu k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ caˇ hpehꞈ ve dawˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ a ve mehˬ. Chi pa taw to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ le kaꞈ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ caˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ kaꞈ caˇ cawˇ laˇ maˇ caˇ cawˇ laˇ cawˬ ve. Nyi ngaˬ hui chaw hk'aw lo k'o, g'a kaˇ chehˇ ve teˇ hk'awꞈ le le liꞈ sha taˇ g'aw ve maˇ maw k'o, mvuhˬ k'oˆ ve laˇ. Mvuhˬ oˇ ve cawˬ ve naˆ tsuhˇ cawˬ ve maˇ daꞈ ve aꞈ. Awˬ tawꞈ ma cawˬ ve awˬ yanˇ cawˇ k'o g'aˇ hteꞈ vaˇ ve naˉ g'aˇ hteꞈ hawˇ ve laˇ g'a k'o nyi aꞈ. Maˇ heˆ laˇ. To nuˇ to shaˆ kaꞈ caˇ hpehꞈ ve, g'uˇ hpaꞈ mvuhˬ naw kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ k'o maˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi kaꞈ g'a leuˆ caˇ ve le, caˇ hpehꞈ kaꞈ. Nyi a taꞈ sheˍ, chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve aꞈ te laˇ leh k'o, hk'aˬ hk'e te g'a na g'a cawˇ le, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ peˍ k'o hk'a dehꞈ fuiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ maˇ yehˇ-oˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ peuˬ k'oˆ leh g'uˇ suhˍ k'ai le. Chi pa taw teˇ ceuˬ le nyi k'o caˇ hpehꞈ ve, teˇ ceuˬ le caˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ htaꞈ ceh g'a leuˆ caˇ leh, oˇ teˇ maˬ k'oˆ laˇ k'o, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui caˇ cawˬ dawˬ tuˬ nyi shaˉ hoꞈ aꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ hpawˇ caˇ cawˬ dawˬ tuˬ pehˇ jaˇ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh hk'aˬ hk'e te g'a leuˆ leh g'a caˇ cawˇ le. Daˍyeˍlaˆ nyi laˇ sheˍ. Teˇ geh g'uˇ laˇ sheˍ leh teˇ ka naˉ heˆ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ g'a te gaˇ ve pa taw, hawˉ yehˬ hk'aw suh caˍ laˇ ve caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ caˇ tuˬ dawˇ cheˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve yawˇ chehˇ ve jeˬ sheˍ. Oˇ Baˍbiˍlonˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve hk'aw lo yawˇ hkawˇ hkanˍ hawˉ kanˉ te ve law. Leh hkawˇ hkanˍ hawˉ kanˉ te k'o, kanˉ te paˍ teˇ maˬ chi awˬ daꞈ ve awˬ chiˇ awˬ yaꞈ k'o, shaˉ hoꞈ teh peuˬ ve le. Taˇ peuˬ htaˇ te caˍ ve te ve naˉ. Daˍyeˍlaˆ oˇ ve awˬ lawn g'a shiˍ k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te yaꞈ ve shiˍ ve yoˬ. Chi shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ chiˇ chi caˇ k'o, awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ g'a ve hk'e k'oˆ leh yuˬ ve law. Chi hk'e maˇ heˆ ve aˬ. Chi pa taw Daˍyeˍlaˆ chi chi g'a kaˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te yawˇ dawˇ cheˆ ve dawˇ teˇ maˇ te mehˍ ngaˬ hk'e. Chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve yuˬ tuˬ mehˍ. Caˇ hk'e caˇ hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ te. Awˬ lawn k'o, awˬ chiˇ chi caˇ k'o, awˬ bon shinˉ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpanˍ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ G'uiˬsha hpanˍ ve chi kaꞈ yawˇ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ suh k'awꞈ yuˬ keu leh k'awꞈ te tawˆ leh chi kaꞈ oˇ kehˉ awˬ kehˉ daꞈ ve awˬ bon shinˉ k'oˆ leh, oˇ hk'e te k'oˆ keu ve hk'e te yonˍ ve chi maˇ heˆ ve aˬ. Chi pa taw dawˇ cheˆ ve yaꞈ te teˇ cawˬ. Daꞈ jaˇ chi teˇ maˬ le. Nyi a sheˍ, Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve, caˇ ve dawˬ ve daꞈ ve htaꞈ ceh g'a leuˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ceh g'a leuˆ ve mehˍ. Caˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ. Chi g'a dawˇ ve le. Chi caˇ k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, chi caˇ k'o awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Leh awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ awˬ g'aˇ G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la laˇ, mvuhˇ leh awˬ hkui teˇ peuˬ laˇ. Chi caˇ k'o yehˬ k'a paˆ e laˇ, awˬ miˇ awˬ ma yaꞈ daꞈ laˇ. Oˇ hoꞈ, a ca hpehꞈ taˍ ve chi g'a dawˇ nyi ve. Chi pa taw shu k'oˆ ve le, ngaˬ hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve hk'oˆ kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ taˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi hkui hteˆ peuˬ tuˬ taˇ te k'oˆ gaˇ ve le, teˇ g'aˇ le kaꞈ chi g'a taˍ ve. Nyi a taˍ sheˍ, caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, caˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ peh jaˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o teˇ ceuˬ le kaꞈ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi kaꞈ yehˇ hk'aˇ chi sehˆ k'oˆ leh g'a jaˇ le. Naˍ baˬ teˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'o ngaˬ leuˆ maˇ g'a mehˍ. Mawˇ mawˇ hawˇ ve tcuh hk'aw hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o shu yuˬ guiˬ yuˬ hk'aˇ cawˬ k'o shu oˉ k'oˍ pui leh k'oˆ peuˬ ve a. Nehˉ ca na nyi tuˬ maˇ loˬ. Nawˬ mawˇ hawˇ ve chi shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ. Peuˬ k'oˆ la k'o taˇ caˇ meh taˇ veu meh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'e te yehˇ k'ai teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e ca na k'o teˇ maˬ le le kaꞈ hk'e te hawˇ ve yoˬ teˇ hpaˍ. Hk'a lehˬ hteˇ k'oˆ k'o leh oˇ hk'e te g'aˇ maˇ vuiˬ caˇ gaˇ k'o nawˬ g'uˇ caˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'aˇ teˇ g'aˇ te ve, vaꞈ g'aˇ nawˬ g'aˇ teˇ g'aˇ hu ve maˇ cawˬ htaiˇ hk'aw oˉ k'oˍ teˇ peuˬ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi laˇ sheˍ, ngaˬ chi hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e te g'a te cawˇ le. Tcuh hk'aw lehˬ fuiˍ maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ bon te ve mehˍ k'oˆ kuˬ laˇ hk'aˬ hk'e cawˇ laˇ bon yaˇ. Ngaˬ bon te ve yoˬ, ngaˬ yaˇ oˇ hpaꞈ tuˬ suh te k'oˆ leh nawˬ k'ai cawˇ laˇ? K'ai cawˇ laˇ? K'ai hpehꞈ laˇ? K'ai hpehꞈ a? K'ai cawˇ laˇ? K'ai kaꞈ k'ai cawˇ la ve teˇ hpawˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ k'ai ve lehˬ k'ai ve kehˉ daꞈ hehˉ. Awˬ lawn k'o k'ai hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le. Caˇ ve dawˬ ve shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve laiˉ ceuˬ oˇ kaꞈ te tawˆ la ve, nawˬ maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve mehˍ. Chi pa taw hk'aˇ g'a sheˍ ve teˇ naꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e le jaw k'ai hpehꞈ ve te hpehꞈ laˇ. Chi shaˍ teꞈ g'a te leh g'a ca ve awˬ hk'aˇ mehˍ teˇ hpaˍ. Chi pa taw laiˉ pawˆ laiˉ kaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo g'a nyi shiˍ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yonˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh g'a cawˬ g'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi g'a nyi shiˍ ve hk'aw lo, sha teꞈ g'a te ve mehˍ. Chi daꞈ jaˇ ve teˇ geh g'aw laˇ sheˍ ce le. G'a jaˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10, ka naˉ ehˉ 14 te leh 31 g'aw k'ai le. Teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Hk'e te leh, ngaˬ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai-oˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Shaˉ hoꞈ htaꞈ taˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Shaˉ hoꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. K'oˆ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ g'aw laˇ sheˍ. Lawˇ kiˍ yaˇ hui lehˬ, yawˇ hui ve taˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve maˇ heˆ. Neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ tuˬ ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ. G'uˇ suhˍ k'ai, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kawˆ leh neˇ teˇ hpaˍ ve kawˆ teˇ maˬ htaꞈ dawˬ ve k'o, teˇ maˬ htaꞈ nawˬ hui dawˬ maˇ hpehꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve hpui lawˇ leh neˇ teˇ hpaˍ ve hpui lawˇ teˇ maˬ lo mui chehˇ ve, mui caˇ ve k'o, teˇ maˬ lo nawˬ mui caˇ maˇ hpehꞈ. Hk'e te hk'e te k'o te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ g'a leuˆ ve mehˍ. Chi g'a shiˍ ve. Ngaˬ hk'a peu-eˬ g'uˇ suhˍ k'ai, ngaˬ hk'a peu-eˬ te htaꞈ te tuˬ a hkaw aˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw aˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve maˇ heˆ. Chi pa taw g'a leuˆ ve, teˇ kaˬ le k'e hpehꞈ a, teˇ ceuˬ le nyi hpehꞈ a, yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a leuˆ ve. G'uˇ suhˍ k'ai laˇ sheˍ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ taˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shu awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ caˇ-oˆ. Tcuh hk'aw hk'a hawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ-oˆ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ taˇ na. Taˇ na, na nyi k'o nawˬ maˇ g'a vuiˬ-oˬ ve nyi lehˬ, hk'awꞈ laˇ k'o le taˇ vuiˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ leh nawˬ hui k'ai gaˇ ve k'o, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a teh laˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ-oˆ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ taˇ na. Chi shaˉ k'awꞈ taˇ-oˬ laˇ, taˇ na. Oˇ hk'e na k'oˆ laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ ve nawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi le, chi lehˬ shaˉ hoꞈ htaꞈ taˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve caˇ tuˬ k'oˆ laˇ k'o hk'a le, nawˬ taˇ caˇ. A caˇ mehˍ. Hk'e k'oˆ ve le. Shiˍ puiˉ ve nyi ma chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te ve g'uˇ suhˍ k'ai laˇ sheˍ. Awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ caˇ ve k'o, bon htaꞈ chiˇ mvuh leh caˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw shu ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ tuˬ le. Hk'e te leh, nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te-oˬ. Chi pa taw na nyi hkawˇ chi a le ngaˬ hui haꞈ yuˬ hkawˇ henˇ yuˬ tuˬ shehˆ maˬ te. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ shaˉ hoꞈ taˇ peuˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ cawˇ le, jaw k'ai cawˇ le, g'a na ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e te leh shaˉ hoꞈ taˇ peuˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ jaw k'ai tuˬ le, awˬ hk'aˇ g'a ca ve mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le, chi kaꞈ g'a jaw k'ai leh, chi pa taw ngaˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ le, chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ g'a piˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ hk'e yoˬ mehˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve ca nyi k'o, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve shehˆ ceuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ ve teˇ, caˇ hpehꞈ ve oˇ teˇ g'uiˬ daꞈ ve hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw awˬ g'aˇ piˇ ve chi teˇ maˬ ceh caˇ k'oˆ ve, daꞈ g'a laˇ. G'oˇ hpaꞈ meuˍ naw iˉ kaˆ awˬ sha ceh caˇ k'oˆ ve, chi ceh kaꞈ lawꞈ jaˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ caˇ tuˬ nyi yoˬ hpawˇ kaꞈ caˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ shaˍ teꞈ g'a te ve le. Shu caˇ laiˉ ceuˬ le, oˇ hk'e k'o nyaˉ kaꞈ jaw k'ai k'o g'a jaw k'ai ve daꞈ. Maˇ jaw k'ai k'o, nyi ve nyaˉ kaꞈ a shu kaꞈ caˇ hpehꞈ mawˬ ve hk'aˬ hk'e te yaꞈ nyi caˇ maˇ hpehꞈ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ luˬ la ve leh awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ hkui teˇ poˬ la ve, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai hpawˇ caˇ dawˬ tuˬ tuˬ k'ai jaˇ. Chi teˇ maˬ lehˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve cehˇ kaꞈ, taˇ caˇ taˇ htawˇ taˇ nyi taˇ g'aꞈ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ, aˬ htoꞈ ma caˇ ve le. Ngaˬ caˇ cawˇ ve g'a fuiˍ g'a ve nyi, aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ ve le. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma te uiˍ jaˇ ve caˇ ve dawˬ ve hpawˇ te ve hk'a peu-eˬ k'oˆ aˬ htoꞈ ma naˉ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ dawˆ la tuˬ, nyiˇ awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ, shehˆ ngaˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la laˇ, ngaˬ caˇ dawˬ ve chi. Chi pa taw, hk'aˬ hk'e te caˇ ve kaꞈ, awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a ca la puiˉ ve. Chi g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ sheˍ. Hk'e te leh, ngaˬ caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ hk'a te ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh g'a tuˬ ngaˬ caˇ leh dawˬ-a veuˬ.